Wel, gan bod ni'n sôn am noson Calan Gaeaf, be o'n i fel sy'n ni'n neud ydy ryw swper cyflym iawn i'r gwylwyr allu neud. Rhywbeth sy'n cymryd llawer amser y gwbl, a chili ydw i'n di neud, a weinio gyda pwmpen. O, hyfryd. Ia. Chili. O, da iawn. Ac un syml ydy hwn, oherwydd dod at y pwynt, dwi'n gwybod fi'n siarad o brofiad pan oedd y plant yn ifanc eisiau dallan o hyd. Sgynnach chi, falle bod ni wedi anghofio am y swper, o hecia, mi rei rhywbeth iddyn nhw fita cyn mynd allan, a rhywbeth reit gynnes. A mae'n osau partion Calan Gaeaf yn un, a cael pob yn rownd i'r tŷ ydi er mwyn cyn mynd allan. Oes, yn hollol. Felly, dyna beth yw'r syniad, a beth dwi wedi wneud ydy gwneud, dwi wedi coginio pwmpen, a beth sy'n gynnau fel talpia, fel wedges o bwmpen, a na i ddangos i chi ar y diwedd os fi gyda ni amser, chi'n gweld sut i wneud, ond rhywbeth sydyn yn hytrach na wneud reis efallai. A wedyn mae gynnau'n briwgig, wrth gwrs, cigeidion Cymreig fan hyn y briwgig, a da chi isio pwys 450 gram, a fel da chi'n gweld, os ydy hi'n braster, di dall hwnna'n neis ac yn goch, yn am gwerth o fraster yna fo. A wedyn, cynhwysion eitha arferol, dwi'n siŵr. Dwi'n rhoi dim byd cymleth y fama. Dwi'n cadw'r chili ma'n syml, ond dwi yn rhoi llysiau yna fo. Unwaith eto, gan bod ni falle'n targedu plant y byd. Ie, dwi'n teulu reid pupur coch, gwyrdd, bob math dwi'n talu bob dim i fewn i'r tŷ dwi'n neud. A dyna di'r rheol neud? Wel, ta beth, does am pupur fel arall. Dwi'n rhoi, yr un fath, dwi'n rhoi pupur coch. Rheswm fwyaf na'n byd ydy mwyn cael llysiau fewn iddo fo. O, mae chili traddodiadol yn fwy nionyn. Chili, os da chi isio, dwi'n rhoi chili fresh. Mae gennau'n coch y fanna rwan dwi wedi dorri fyny. Dim yr rhy boeth, a dwi wedi tynnu'r hadau allan fel bod ni'n mynd yn rhy boeth y fan hyn. Bach o garlleg yna fo fyd? Bach o garlleg a'r nionyn. So, fel arfer, beth sy'n ni'n neud? Sy'n ni'n coginio hwnna allan. Falle am ryw 5 munud arall y fan hyn rwan, i'r nionyn frownio. Garlleg, a dwi'n fantais i ffwrdd heno fendi, so pob yn saff. Ac yn ei glech chi'n deud, dwi'n falch bod fi'n byw yn y gogledd rwan. Ydyn ni'n canol cornel y bwgi bos fan hyn. Ydyn. Felly, dod yn ôl at y syniad yma, jyst rhywbeth neis, oherwydd eto, dwi'n cofio pan o'n i'n neud pwmpen efo'r plant a cerfio, os o'n i wedi dod yn siap anghywir na beth yna, gannau lot dros ben am wythnos. Felly syniad bach neis i chi, jyst rhoi olew arnyn nhw, torri nhw fan hyn, olew, pupur a halen, a jyst rhoi nhw yn y popdy. Achos siwr fod yma pobl yn draddiadol o'r pwmpen, yn ei cawl dwi'n gofio blentyn, ac oedd yn drewid, o'n i'n casau'r ogla neu gyfada. Mae'n licio fe, dwi'n licio fe. Ond dwi beth yn siŵr p'un ti'n pan ti'n prynu pwmpen go fawr, mwyn cerfio, mwyn gwneud lamp, ydy hwnna'n iawn i'w fita beth sy'n dod allan? Mae o'n dydi o ddim mor neis. Ac i ddeud y gwir, dych chi'n gwybod be? Fi'n chwyddo sy'n normal. Yndyn nhw, os ti'n prynu nhw, maen nhw'n para amser eitha hir. O, ydy, maen nhw yn para, sydd yn gret. Chi'n gwybod sy'n chi lot, gan i waith coginio fan hyn. Fe'n bita pwmpen efo mis nesaf. Reit, cymryd bod hwnna di brownio, so mae'r llysiau gyd yn di fewn. Chili rwan, powdwr chili, a dwi am mynd am yr un mwyn eto. Dwi'n mynd, rhyw lwy ded i hwnna. Dwi ddim yn ei ddau am fesur. A rown i ddipyn bach o ddipur di fewn y fanna. Wedyn, dwi'n crwmblau fewn 1 ciwb ocso, neu chi'n gweld stoc, os ydych chi'n mymryn bach o ddŵr gyda fo, a gyda fod yn unrhyw stoc da chi'n hoffi ddefnyddio. Ac wedyn, chili cari fanna wan. Mae gennau chydig bach o chili fanna. Y tomatos. Ydy, y tomatos yn di fewn. Lle ti'n rhaid piwre tomato yn hefyd? Ti'n gallu? Mi fedri di. Dwi heb heddiw, dwi jyst i cadw hwn, just y tin tomato. A dwi'n hoffi, o ddim gormod o hynny, fan edrych bod ni'n mynd i fita fo gyda'r pwmpen yma. Lle dwi'n mynd i gormod y fanna. Ti'n mysio fo fod rydd o'r lle chwaith wyt ti? Na, Mae eisiau chili fod, ti'n bach yn solid. Oes. Fel bod ti'n gallu bita fe'n rwydd yn ysaf. Oes, yn hollol. A gyda tomatos, pan ydych chi'n goginio'n aml y tomatos, mae'n gallu bod bach yn sir yn dydyn. Dwi'n gwybod bod bobl rei pinsiad o siwgr weithiau. Dwi am rei chydig bach o'r saws chili melys na. Dwi'n siŵr gyda ni'n y cwpwr. Mae hwnna yn dod â chydig bach o ddylysrwydd iddo fo. A wedyn dyna fo, dyna cwbl dwi'n di roed. A dwi jyst yn mynd i roed i orffen bach ddelysiau eto a lliw. Mae gynnau'n fanne yr courgettes wedyn. Ti'n cwarto fe fanna nawr yn dweud? Os na blant, dyn nhw'n gwybod bod nhw wedi fita? Na, yn hollol. A dyna ni. So ceiad ar hwnna rwan, a wedyn jyst gadael iddo fo fyd ferwi
ryw 20 munud, hanner awr fydd o'n barod. So, dwi am weini chi rwan. Bendigedig. Gyda'r rhain. So, sa chi'n cael chydig bach o... So, gyda'r rhain, Wedys cyfan ma- ti wedi wneud ydi just i sleisio nhw, ie? Ia, sleisio nhw, a wedyn dwi jyst wedi rhoi ddipyn bach o olew arnyn nhw, a pupur a halen. Ti wedi a dyna tynnu'r ni. croen? Dwi ddim wedi tynnu'r Reit. croen. Naddo, dwi ddim. So, ydych chi'n ysgodion, lle sa'n dweud Ond dim llon plas o ond sgodion. Na ni, dwi'n gobeithio bod o ddim ar hyd neis. boeth i chi flasu. Ond mae bach yn Sy'n danish. wahanol yn dydy. Sy'n dan eisiau? Na i godi un arall, a Neis. swn i weithio rei caws dan efo neu beth bynnag. O, reit, da ni. Trwch gofod o'n boeth. Ceg, ie. Cyllall rwy'n siarad, pumpen. O, mae hwnna'n neis. Ydy, mae'n neis. Mae o'n neis, ti'n ma'n boeth. O, mae mach o gig gyda fe fi newydd gael y Oes. gig. Aros fi nid. O, di mae'n dod. Hyfryd. Neis, gweld hwnna wedyn. Ydy, y pwmpen sy'n neis. Hwnna'n neis yn mi fita hwnna Hyfryd, ie. ma nawr. Dwi gael ymlaen. Elwen, diolch yn fawr am y tro. Croeso.